Улуу Кыайыы һэттуон сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн араас хабааннаах тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Ньурбатааҕы государственнай көһө сылдьар драматическай театр Кыайыыны уһансыбыт ытык дьонугар-сэргэтигэр анаан «Кырыкынай суруктар» диэн спектаклы көрөөччү дьүүлүгэр таһаараары бэлэмниир. Сэрии кэмигэр тыылга хаалбыттары буорах сыттаах, уоттаах кыргыһыыга сылдьааччылары ахтылҕаннаах алаастарын Абылаҥынан илгийбит үс муннуктуу тутуллубут суруктар ситимнииллэрэ. Билигин сэрии кэминээҕи суруктар кэлэн ааспыт алдьархайдаах кэм тыла суох туоһулара буолан, сорохторо түмэллэргэ, үксүлэрэ сүрэххэ хараллан сыталлар. Ол суруктары кыайыыга кынаттаабыт символ быһыытынан туспа тутан, Кырыкынай суруктар диэн ааттаан саҥа испиктээк сүрэхтэниэҕэ. Саха Республикатын үтүөл искусстволарын үтүөлээх деятелэ Юрий Алексеевич Макаров бэйэтин идеятынан, бэйэтэ авторскайынан диэххэ сөп, бу испиктээкил туруохтаах. Ол эбэтэр кыайыы 70 сылыгар аналлаах буолар, ананар. Ол курдук бу туох сэрии кэмнэригэр халлааттар, сэриигэ барбыт уолаттар суруктара диэн идеялаах курдук буолар.